ГьинаватӀа ви бинеяр, гьи чӀавуз вун акъатнатӀа майдандиз, дидедин чӀал дерин я ви дегьнеяр, вун себеб яз элкъвена зун инсандиз. Зун лезги я, лезги чӀалал рахада, заз адай дидед къамат аквада. На лугьуди, диде завди рахазва, чӀални диде кьведни сад хьиз багьазва. Дидедин чӀал гьикьван назик, гьикьван азиз, гьикьван масан затӀ я. Гьар са аялди хайи чӀалан верцӀивал дидедин лайлайрилай башламишна гьиссзава. Халкьдин руьгьдин хазинани чӀал я. ЧӀалай чаз гуьзгуьдай хьиз халкьдин виш йисарин тарих, адетар, дуланажагъ, ацукьун-къарагъун аквада. ЧӀал галачиз халкьдивай бажагьат виликди физ жеда. ЧӀал квахьайтӀа, халкьни квахьда, лугьун дуьшуьшдин кар туш. Масан зи чӀал, асиррин рехъ атӀайди, авазва вун чи гьар садан нефесда, агъзур жуьре гафар гваз чал атайди, ви рангар хьиз са чӀалани эвездач. Гьуьрметлу мугьманар ва азиз тир балаяр! Къе чна чи мярекат хайи дидедин чӀалаз бахшзава. 21 лагьай февраль сифте нубатда арадай акъатзавай чӀалар хуьн ва абур виликди тухун патал тайинарнавайди я. Чаз лагьайтӀа, гъвечӀи ватан Дагъустан ава. Ина гзаф миллетар яшамиш жезва. Авар, къумукь, лак, лезги, табасаран ва мад вири гьисабиз жедач. Гьа и чӀаларин арада чи чӀални ава. Квез чиз, аялар, чи чӀал гьи чӀал я? Лезги чӀал! Аферин! Чун лезгияр я, чи чӀални лезги чӀал я. Дидедин чӀал, ширин я вун шекер хьиз, гафар вири иербур я цуьквер хьиз, билбил я зун кьабулзавай сегьер хьиз, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Гьар са миллет уяхардай агъа я, шад мезиз буюк гудай кавха я, шад убар бежемиз тахуча я, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Зи лезги чӀал, вун зи халкьдин дамах я, гьам чир хьана чун гьар са кас уях я, чаз чидун гьар са кардин даях я, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Кьезиларда вуна чав гвай дердерни, вуна сад ийида чун серсерни, чукӀурзава за ви чӀарай берчерни, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Ша, лезгияр, дидедин чӀал кьван вине, тирди чир хьухь ам чи виридан бине. Сад Аллагьдиз шукур хьуй мез тур сиве, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. рахазвай Алпандин рухваяр я лезгияр. ЦӀайлапанди турарив хьиз къугъвазвай Шарвилидин архаяр я лезгияр. Вири гафар цӀурурна, вун сагъ ама, лезги чӀалин кьил цик я, Шагьдагъ ама. Къуват гана на дидедин лайлайдиз, къуват гана на Шарвили баладиз. Кар хьана вун элкъвей-чилел Алпандин, Куьрединни Къубадинни Ширвандин. Чил, диде я вун, мани зи дидедин, сирлу кьисмет зи эхирдин бинедин. Дидед бала гьикӀ худатӀа, дидед чӀал акӀ хвена кӀанда. Вилин нини гьикӀ худатӀа, лезги чӀал гьакӀ хвена кӀанда. Зи хайи чӀал гилиш я, адан мана дерин я, заз дуьньядал виридалай дидедин чӀал ширин я. Вун мецела зун эзелдиз къведа, дуствилиз хъвер, тур къалхан я женгина, лезги чӀалал рахада зун Куьреда, зи халкьдин куьтягь тир девлет я. Зи лезги чӀал, дуьньяда вун алая, чими рагъиз гьакьван чаз багьа я, вав рагъаз чин агъзур сефер пара я, зегьметдилай ширин я чаз лезги чӀал. Чира урус, араб чӀални инглисни герек я, дидед чӀал я чарарин шагь, къуват, дамах, дестек я. Хайи чӀал я дидедин зи къуватни зи гьунар, фейитӀани гьиниз зун кутазвайди за кулар. Заз дидедин лайлаяр авур чӀал я лезги чӀал, зи кьепӀинин хиялар авур чӀал я лезги чӀал. Лезги чӀал я чи ранг, чи дуьнья чӀалар чи, зи лезгияр, куьн авахь, чи дидед чӀал жув. Зи лезги чӀал, захъ авай са багьади, чуьхуьзва за жуван руьгьдин нурара, дидедин чӀал играмиди, агъади, чуьхуьзвайди зун уьмуьрдин гурарай. Зи чӀал, вун зи мез, луькӀуьн я, дамах я, зи диб я вун, эдеб, руьгьдин булах я. Булахдал гуьруьшмиш хьайи лезги рушар. На вуч ийизва? За кьуьл айизва. Ихьтин кьуьл жедайди я? Мад ихьтин кьуьл жедай. хъучин кӀуь жедайди я, я са макьам. Чи лезги халкьдихъ гьар жуьре мисаларни ава. Чахъ чи чӀал авай хьиз, чи чилни ава, кьведни сад хьиз хвена кӀанда. Чи чӀал къадимни я, деринни, чи буржи ам кьегьалвилелди хуьн я. Дидед чӀал вири нинияр хьиз хуьх. Гьар са миллет дидед чӀал виниз ая. Лезги халкьдин мисалда лугьузва хьи, чӀал яд квахьайди квахьна, чӀал чидайдал кьван я гьалтай. Хтана ни я къачагъ, хтана къайи, хтана, малар секинарна, верчериз тар гана, лап хъсан я. Са истикӀан чай туш, къари. Рагъ гатазвай сифтеди я. Килиг фена, вун ятӀа. Ам вуч тир? Почтальондин кагъаз вахкана, шегьерда кӀелзавай хва Умудалай хтанвайди я. КӀела кӀан, къари, хци вуч кхьизватӀа. Салам алейкум, диде ва буба. Куьн гьикӀ я, как здоровье, как хозяйство? Зун хъсанзава, учёба нормально, скоро сессия, сессия гахкана, я приеду домой. Де сагърай, до свидания, Курсын Умуд. Ибур вуч гафар я? Как здоровье, как хозяйство, сын Умуд. Сессия гахкана, приду домой, са йисуз кӀелиз фена лугьуз шегьердиз. ЧӀал рикӀел чӀал, чар акур кхьенвай, заз алахъзавай хци. Жагьана я къужа, на гьикьван аял жез туьгьметар ийида, чӀал икӀ хьана, чӀал акӀ хьана, абур гьакӀан гуьруьшвилияр я, гьа чан къужа. Я лап хъсан я, ванди ви хциз, дидедин чӀал, гуьруьшвилияр тирди заз чизвачир. Учёба тоже нормальная. Тьфу! Я къужа, я къужа, кар кахьнава, кар. Вуч хьана, вуч хьана, къари, вун къал квахьи? Я къужа, кар кахьнава, кар. Зун а садакьадихъ къведай кьван кьатӀа чай акъатна. Гила вучда, заз жагъанач. Я баб, чӀал квахьайла, кал квахьун гьакьван чӀехи кӀвалах яни? Абур гьакьван гуьруьшвилияр я, чан къари. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам, мичӀ яни, вучиз чна кьирай ам, вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи сим аквадай, чӀал инсан я, къуй инсанни хуьрай ам. Кьуьл миллетдин къилих я, мани миллетдин руьгь я. Хесетлудаказ эгечӀай къапуни геждалди къуллугъ ийида. ЧӀал хуьх, лезгияр. Чил хуьх, лезгияр. Лезги къилихни кьуьл хуьх, лезгияр. халкьдин вахарикай сад тир Бахтлу хизан тӀвар алай мах сегьнеламишда. Хьана кьван, хьанач кьван са Сулейман лугьудай кас. Адаз вичиз виридан сирер, виридан кӀвалахар чир хьана кӀандай. ТахьайтӀа адаз йифиз ахвар къведачир. А са экисиз-экисиз Сулейман буба вини магьледиз фена. Рагьманан кӀваляй адаз зуьрне-далдамдин ванер къведай. Им вуч межлис хьун? Салам алейкум, балаяр! Алейкум салам! Зун вини магьледа авай Сулейман буба я. Чаз гила! Ви тӀвар вуж я? Зуьрнечи Мегьамед. Ви тӀвар вуж я? Зилчи Агьмед. Ви тӀвар вуж я? Далдамчи Амед. Ви тӀвар вуж я? Мамадов Амед. Ви тӀвар вуж я? Кьуьлердаш Амед. Ви тӀвар? Капедан Амед. Квез икьван гуьзел, сад-садахъ галаз кьазвай тӀварар ни гана? Чи диде-бубади. Абур чеб гьина ава? РикӀе. Бес квез вуч килигзава? Садни, чна чирзава. Квез и къунарни чирна? Чна. Квез кӀанида-кӀан вуч ава, балаяр? Садакьдин, куьчӀандин сагъвал, чаз вири ава. Квез аферин, балаяр! Сулейман вичиз акур крарал, ван хьайи ванерал рази яз хъфена. Кимел хтайла, Сулейман бубади агъсакъалриз лагьана: Акьуллу аялар авай хизан виридалайни бахтлу хизан я. Гьуьрметлу диде-бубаяр, заз чиз, чӀалал акьалтзавай, чна гъил кьуна уьмуьрдин рекьел акъудзавай аялриз сифтени-сифте диде лугьуз чирайтӀа, гьа аялдин рикӀелай дидедиз ва дидедин чӀалаз гьуьрмет ийиз рикӀелай алатдач. За ви хатур хана, диде, чи тийиз, багъишламиш ая, диде, баладиз. За ви хатур хана, диде, чи тийиз, багъишламиш ая, диде, баладиз. Зи ширин чан къурбан хьурай ви рикӀиз. Зи ширин чан къурбан хьурай ви рикӀиз. МетӀер яда за чилиз, ман диде, чан диде, къурбан жеда ви рикӀиз, дерман жеда, чан диде. МетӀер яда за чилиз, ман диде, чан диде, къурбан жеда ви рикӀиз, дерман жеда, чан диде. На кӀвачер ийидай чкадал масадин, гьазур я зун кьил эцигиз, чан диде. На кӀвачер ийидай чкадал масадин, гьазур я зун кьил эцигиз, чан диде. Мурад я зи тавуй ахьтин са вяде, вахъ гъида и дуьньяда, чан диде. МетӀер яда за чилиз, ман диде, чан диде, къурбан жеда диде. ЧӀал чир хьун, им са чӀал ваъ, адан тарих чир хьун я. Бубайри чал агакьарнавай хазина, чӀал, чна квел чи балаяр агакьарзава. Квез чӀалал рахаз чир хьайила, куьн хайириз Лезгияр я лагьайтӀа жеда.